Bismillahirrahmanirrahim. Walamma arodalan sumangsane ngersakno sapa Allah taala sapa Allah taala. Allah ngersakno ibroza haqiqatihi ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti boten sekedar nur tapi akan diwujudkan secara napa fisik. Jadi Nabi secara nur niku wonten sederenge Nabi sinten Adam. Ya secara nur niku enten sederenge Nabi Adam. Tapi secara fisik tentu wujud beliau setelah dilahirkan Sayyidah sinten Aminah. Walamma arodalan semangsane ngersakno sapa Allah taala ibroza haqiqatihi ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi al Muhammadiyati kang bangsa Muhammad. Wa izharuhu lan munculno Nabi, mertelakno Nabi. Dipertelakno jisman hale rupa fisik, rupa jisim. Waruhan lan rupa roh. Jisman maknane fisik, waruhan lan rupa roh. Bisuratihi kelawan bentuk zahire Nabi. Surahu bentuk zahir, wa maknahu lan bentuk maknane Nabi. Makna itu mulai etika, ruhaniyah, terus perilaku-perilaku sosial itu jenenge makna. Nakola mengko mindah sapa Allah taala hu ing Kanjeng Nabi ila maqarrihi maring nggon tetepe Kanjeng Nabi. Yaiku min sodafati Aminata saking wadah Sayyidah Aminah Az-Zuhriyati kang bangsa marga Zuhriyah. Wa khassalan nertemtokno ha ing Aminah sapa al-qaribu Allah sing maha parek al-mujibu kang nyembadani bi antakuna den tertentokno sapa Aminah kelawan ento ana sapa Aminah ana iku umman iku dadi ibu li Mustafahu maring wong sing dipilih Allah. Wa nutialan den umumno diundang-undang maknane diumumno secara masif. Wa nutialan den umumno apa fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Langit dan bumi dimaklumatkan semua menerima pengumuman bihamliha kelawan ngandunge Aminah. Li anwarihi ngandung maring pira-pira nure Kanjeng Nabi az-zatiyati kang bangsa zatiyah. Jadi memang kahanane Nabi sudah berupa napa? Nur niku napa az-zatiyah. Wasoba kullu sabbin. Wasoba lan dadi napa? Condong, maksudnya condong seneng. Apa kullu sabbin? Saben-saben banjire rahmat, banjire nikmat. Dihubu binasi misobahu krana tiupan angin indahe Kanjeng Nabi. Nasimu angin sing semripit napa? Angin sing napa? Semripit. Dadi sesuatu sing indah wong Arab nak darani sobah utawa nasim. Hubub niku maknane napa? Agak kencang napa? Agak kencang nak darani hubub. Wa kusiyat lan den paesi. Sanga kata kasa yaksun terus di mabna masil dari napa kusiyat. Wa kusiyat lan den paesi dihiasi apa al-ardu bumi. Ba'datu lijat biha sause panjange pacekleke art. Jadbun mana paceklek. Wa kusyat lan den paisi apa al-ardu bumi. Ba'datu lijat biha sause panjange pacekleke art. Den paisi minan nabati saking pira-pira tanduran atau tanaman. Khulalan hale dadi pira-pira hiasan sundusiat kan yang bangsa sundus bangsa sutra. Maksudnya saat Nabi lahir, itu semua tanaman indah sekali, tidak seperti biasanya. Wa ena atlan dadi mateng apa asimaru buah. Wa adna lan dadi parek apa asyajaru wit. Lil jani kedhe wong sing metik, lil jani kedhe wong sing kepen metik janahu ing napa buahe sajar. Wal hasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Iku jenenge adna. Wana tokot lan ngomong bihamlihi kelawan napa hamilen bihamlihi klan dikandungi Nabi. Wana tokot lan ngomong bihamlihi klan dikandungi Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan sapa apa kullu dabatin saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki li Quraisyin kedue wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan bifisohil al-suni kelawan fasahe pira-pira lisan al-arabiyati kang bangsa Arab.
Di ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas, nak saiki mpun wayahe Nabi akhir zaman badhe lahir. Wa kharrat lan dadi njungkel. Kharra maknane njungkel. Kados napa? Wa kharra raqi'au wa anab. Wa kharra lan dadi njungkel tersungkur apa al asiratu. Apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir. Sarir jamak asir wal asnam lan pira-pira berhala. Oleh tersungkur alal wujuhi ing atase pira-pira rai wal afwahi lan pira-pira cangkem pira-pira mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibae badhe lahir seorang nabi. Jenenge apa wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Wa tabasyarat lan dadi seneng. Sangkata basyir wa tabasyarat lan dadi seneng. Sop apa wuhusul masyariki pira-pira hewan liyare wuhus iku kewan sing cara kiye kuno satu galak kewan sing napa ganas wong Arab nak apa wuhus dina kewan biasa hayawan tapi nak sing ganas kados harimau wong Arab ndak apa wuhus apa wuhusul masyariki kewan-kewan ganase sing sangka arah wetan wal magharibi lan kewan-kewan ganas sing sangka arah kulon wadawa buhalan kewan-kewan rumangkange masyarik lan maghrib. Dabah nu jamake napa? Dawab. Kalau dabah kados sapi, wedhus wong Arab darane napa? Dabah atau dawab. Tapi nanti yang ganas wong Arab darane napa? Wuhus napa? Darane napa? Wuhus. Al bahriyatu kang bangsa segara. Wahtasat lan dadi ngrasa sapa apa al awalimu pira-pira alam krasa minas sururi sanging seneng Kak sahumayahu kang koyok senenge wong sing terpenuhi gelase. Dadi gamane koyok wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balaghos. Pokoke kak san apa humayah. Wong Arab iku nandarani sesuatu sing bercampur niku kaksa napa. Dadi misalnya ana wong kok mahabbah ning pangeran wis sudah minum kaksal mahabbah napa. Kaksal mahabbah niku dadi istilah napa. Jadi pokoke wong Arab ku nak darani sesuatu sing wis campur aduk niku masyrab, syarab, alate iku kaksun. Dadi kados tengene Quran misale wong umat Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim napa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Dadi wa usyribu lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya syariba yasrobu syaroban wah syariba yasrobu syaroban mulane darani syaroban tahura. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan iku wong Arab nak darani usyribat wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur gawur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Itu disebut wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufri. Mulane teng toreko-toreko niku napa iku Satoriyah napa toreko napa Satoriyah. Niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti, sing aran Imriti ku nagamane napa Jurumiyah. Niku derek toreko napa Satoriyah. Yen Satoriyah teng Indonesia niku sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun. Ya di antara toreko Mu'tabarah selain Naqsyabandiyah, nggih Qadiriyah niku wonten Sanusiyah, wonten Tijaniyah wonten apa? Satoriyah. Niku sing diceritakno Imriti fa usyribat makna dhamirisani. Dadi nek ya fa usyribat mongko den asli maknane diombekno mesti den campur apa kulub. Kan hatta nahat qulubuhum linahwihi famin adhi misanihi lam tahwihi. Terus fa usyribat makna dhamirisani. Ya kalau terangno nggih. Domir sa'an iku ad-domiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Eling-eling apa? Ad-domiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Jadi domir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Ya napa? Oleh jumlah setelah. Jadi misalnya aku ngomong alim tu annahu zaidun alimun. Alim tu ngerti ingsun annahu ing sak temene kelakuan. Ya iku zaidun utai zaid iku alimun wong sing alim. Artinya hu di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak. Kenapa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mudhamir napa? Sya.
Kados qul huwallahu ahad. Ya qul ngucap sira Muhammad huwa utawi dhamir sa'an. Ya dadi huwa utawi nek kuno maknane huwa te perkara. Asline ya lucu, perkara apa kan. Maknane sa'an itu satu fakta napa? Al-amrul waqi', suatu yang nyata. Huwa utawi sa'an iku ngene. Allahu te Allah iku ahadun dat sing esa sing siji. Allahus somad. Terus Allah penjelasannya lagi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya huwa. Nah, karena hati itu tidak bisa spontan mengingat Allahu ahad, Allahus somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, terus hanya terwakili oleh dhamir ini apa fa'ul syiribat makna dhamir foto fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi fa'lam mongko ngerti sira Muhammad annahu ing sak temene sa'at. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? Annahu la ilaha illallah. Karena ngelafatkan la ilaha illallah itu susah, apalagi ketika hadir terus kabeh mau diganti dhamir. Resikonya dia wow, akhirnya wiridane wong satorya guru mana sama lafaz juga dhamir apa? Satu. Ane terus dibuka wong sing rapati paham juga wiridan habu nih. Kau wong satorya ku nak wiridan ning ngene gedung saya tinggal di masjid. Sak masjid berapa? Niku ngenteni dhamir sa'an sangka fa'lam annahu la ilaha illallah hatta nahat qulubuhum linahlihi famin azimi syahrihi lam takfi. Karena Allah terlalu agung, enggak terwakili oleh semua kata-kata. Akhirnya mau diganti dhamir apa? Jadi kemana kok gue ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau mendingin itu. Ya pokoknya dia adalah dia nyifati lomane, alime, cerdase, karire, wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. Gua ini haitsu gua semuanya gua, pokoknya dia adalah dia. Itu jenis apa? Dhamir ya fa'ul syiribat makna dhamir syani famin azimi syanihi lam tahwi yang kata hawa yahwi lam tahwi ora iso muat apa kulub ing dhamir syani. Akhirnya apa? Fa'ul syiribat makna dhamir syani. Jadi fa'ul syiribat mongko den satukan apa kulub. Jadi maknane musyrab niku ngombe, manane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita semua. Wong balaghah atau wong sufi ada masyrab. Wa usyriku fi wa usyriku fi qulubi mula'ijla iku fi. Iki jenenge sarung. Wong Arab nandarani kak sahumaiyah, kak salmaniyah. Jadi kalau wong mati wong Arab nandarani yo pada kok kak salmaniyah, dia sudah merasakan kak salmaniyah. Nak wong seneng ya darani kaksal mahabbah napa? Kaksal mahabbah niku bahasa balad. Pasyarat lan ngekeki bebunga sapa aljinnu kelompok jin. Bi idla li zaman kelawan wis mancing zaman jin. Jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang. Wantu tingkat lan dadi rusak. Apa algahanatu sistem perdukunan. Terus riyen dukun itu saged ngakses berita langit mergo wonten bocoran saking jin. Tapi sausé Nabi lahir semua akses ke langit itu tutup. Ya semua akses ke langit apa? Ditutup. Terus nak jin kepengen nyadap informasi langit diantem kalian bintang apa? Kalian bintang. Ini wakhidum apa sebutnya? Malisayatin apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Yang terutama sausé lagi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus biyen tapi ono hikmah mulane pangeran nak gawe yo kabeh ono hikmah. Terus biyen itu kerja sama kalian dukun itu wong paling kena dipercaya. Itu orang yang paling bisa dipercaya karena ini untuk bocoran kongko jin sing iso ngakses apa. Nyai kangelan wis nopo kok apa gawe dukun iki sik ana hikmah umpama ora ana dukun iku ora ana bocoran ape ana nabi lahir ning nopo akhir zaman kula terang
zaman itu informasi tentang Nabi itu transparan, baik dari pendito, maupun dari perdulu. Ya pun ngotot pangeran kersana. Akhirnya Bani Hashim itu pun tempat tidak, mana marat-marat. Bani Abdi Samsin itu tetap dagang. Mereka ngerti Muhammad itu lahir lewat eleng-eleng Muhammad bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim didulur jenis Abdi Samsin. Abdi Samsin ini sak turunan ini termasuk Muawiyah itu bin Abi Sufyan bin Harb bin Umayyah bin Abdi Samsin. Ini ku ngerti nak turunan Nabi ra bakal ning kene, mulane tetep nek mati jaga. Sementara Bani Hashim padahal Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim itu mbah keempat sangka Nabi. Iku pun ngerti tenan nak sampeyan putune bakal dadi nabi. Makanya dorawani lunga. Jadi Hashim wedi kok jangan-jangan era aku. Abdul Muthalib wedi jangan-jangan era aku. Abdul wedi jangan-jangan. Dia dodong-dodong nek. Itu ya beritane sebagian sangka kahin apa? Jadi akhirnya mulai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomong nopo dukun. Hazza itu dukun kae. Ini Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah. Beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang ke Heraklius, beliau datang ke Palestina, tentang pemerintahan Romawi. Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak neng Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya Nabi, Ya tentu bagi kita tuh nggak ngeklaim aja Nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang Nabi. Singkat cerita Hiroklu kalau dalam kitab-kitab Hiroklu itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan tuh mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, loh. Presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia, termasuk ketemu sinten Heraklius. Setelah Abi Sufyan datang, dipanggil sama Heraklius. Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya. Masyhur. Ini ada di Bukhari. Saya ulang lagi, ini ada di Bukhari. Setelah menghadap, kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi? Kata Abi Sufyan, ya kenal, itu masih keluarga saya. Ya itu saya kenal karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak? Enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong. Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh apa? Kesaksian dari seorang musuh karena Abi Sufyan. Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja enggak? Banyak. Terus pengikutnya itu orang-orang lemah atau orang-orang. Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa enggak? Muhammad akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Hiroklu membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan itu yang namanya Muhammad itu Nabi seperti sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Di antara logika yang dibangun Hiroklu itu kenapa saya tanya bapaknya raja atau nanti kan bapaknya Muhammad orang kaya pasti saya komentar Rojulun yang bukan dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin menjadi raja lagi kayak bapaknya. Bagi Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya, yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap jadi gerakan sosial. Dan itu kalau bapaknya raja adalah Rojulun yang menunggu multa abdi, dia bikin gerakan supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya. Ketika kamu bilang bapaknya nggak raja, berarti ini karena Tuhan dari Allah. Ketika cerita akhirnya Hiroklu manggil temannya dia yang kahin aja. Kamu kesini. Ketika teman-temannya yang sama-sama mengatai kitab langit
Tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu rajulun muqtadirun, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Kata Iroh, tidak itu maksud itu pasti dari itu orang Yahudi. Kita kenal Arab yang tadi orang Arab itu berkhitan. Orang Arab itu pun belum ada Islam sudah berkhitan karena masih bisa berkhitan. Waktu di waktu iman saat itu dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad lapat sesan saya kalau ketemu dia walau gosal tukut damai pasti menang ya wajah isi gila tapi itu juga berdasar kahana. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan dalil itu kedua kemudian menyitir omongannya ahlul kahana. Nah, tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil, zaman itu kahana masih orisinil dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane nubuwatu Muhammad iku arafahal fasik wal fajir was soleh was soleh, bahwa kenabian Muhammad adalah pendeta yang ngerti kaya Ibu Bukhairah, paham ya? Wong Yahudi yang ngerti, dukun ya ngerti, saking populernya berita itu di langit, dan langit zaman itu bisa diakses jin terus menginformasikan kepada kahana, paham ya? Tapi terus sistem ini hilang setelah lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya ono hikmah tadi, andaikan nggak ada kahana yang jadi muqaddimah diutusin Nabi, orang nggak cukup punya informasi tentang Nabi. Terus ribet dong, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi ku apa? Saya untuk perintah ke Jibril ku sopo kan panjang. Beda nak orang Yahudi Yahudi kenal Jibril, kenal Mikail, paham ya? Roh Ibu Bukhairah ya kenal Nabi akhir zaman. Juga wong kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saiki wis di seminar wis dadi trending topik juga orang suka bicarakan itu. Paham ya? Kabeh sing dikira pengiran ono hikmah. Kahana zaman itu ono tidak. Bocoran langit nak ape ono Nabi akhir zaman. Itu berdasar apa? Kahana. Imam Bukhari ngelebabkan dalil itu kedua niku termasuk komentar ahlul kahana. Kami nanti kahana sebelum ada pemutusan hubungan langit. Ini semua ngerti wabas syaratil jin fi dzali zamani wa antujatil kahana wa radibatir rabban. Wala hijalan jadi kucing. Wala hijau itu sesuatu yang gumelenter namanya. Wala hijalan jadi ngerti semangat. Nyemangat to bi khobarihi lan khobar anane Kanjeng Nabi sapa kulo hibrin saben-saben wong pinter khobirin kang bijak. Wa fi khula husnihi lan ing dalam sifat hiasan sifat apike Nabi kulayu hiasan husnul wa apik sing dipadano hiasan taha padha bingung. Ana sing maca tahin tahasani samkata tahayati rutaihan maknane apa bingung. Dan semua orang pinter membicarakan Nabi, tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung. Mesti bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu bahasa balaghah apa? Wa fi khula husnihi ta. Ya wa fi khula husnihi ta. Ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu tahin, semua itu kebingungan, totaha, semuanya bingung. Ya ada eleng-eleng ya, terus mulai ngaji, hatam, itu koyo ngomong Islam garis keras. Oh dukun nggak bisa diterima. Umpama rano dukun, orang Nah ini misalnya ya, Fir'aun. Kenal teman Fir'aun. Fir'aun itu nganti ngerti nak ono Nabi Bani Israel ngomongan itu dukun. Fir'aun diomongi dukun-dukune nanti ada bayi Bani Israel sehingga nasababan fi dhahabi mulkika. Nanti bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Terus semua bayi Bani Israel dibunuh. Ternyata ya nyata yang menghabisi Fir'aun
otentik. Apa? Otentik. Semua berita. Nabi Muhammad ya Abdul Muthalib ketika putune lahir, kita kali pertama yoga kita seorang dukun perempuan. Itu ngomong, putumu iku ya bluhu binas syarab al masyariq wal maghrib. Putumu itu bermojo tangan di sak dunia. Abdul Muthalib tentang putune lahir, dia berdasar omongannya kahinan. Ya mulane terus mulai sihir, mulai opo ae. Kok ilahi tun sabut itu dalam Quraisy ae kok wis krasa. Kok dalam tubuh saya ini seakan-akan ada apa-apa. Itu omongan nikahan. Cuma sampai akhir waktu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ada karunia taala wala. Pangeran gawe dasar-dasar dunia wis koyo. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong ento, ya ora wong Muhammad. Malah pendeta, malah apa? Nabi umur 12 tahun, tidak Abu Thalib wong Syam. Ayo sing ngerti nadine calon nabi. Ya ora ento, ora Muhammad. Ya ora PKS, ora. Sing ngerti malah apa? Pendeta. Ya coba pendeta ngertine berdasar kitab-kitab samawi, kahanan, nabi. Iku pengiran. Pancen mon. Mulane Imam Bukhari ngebab no dalil. Wah itu termasuk ngebab no kaulu ahli kahan. Kowe pas iku pancen ngono. Contoh gampang sampean ndelok ngene raja-raja mulai Fir'aun, mulai Namrud. Kebijakannya itu berdasar informasi ko ahlul kahan. Dan semuanya itu benar. Semuanya itu benar. Akhirnya betul zahabu mulki Fir'aun karena Musa. Meskipun Fir'aun berusaha mati-matian membunuh bayi Bani Israel, malah lali, malah sing mestine lakone malah di rumah. Muga pangeran mau ngetokno nak Fir'aun iku goblok. Ngrumat kok ngrumat musuhe. Jadi pangerane mau kepengen apa wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma apa kanun apa khotin pangeran butuhe ben ketok gobloke Fir'aun. Wong kok ngrumat musuhe. Jadi rasa mbok fikih piye hukume wong Islam di rumah wong kafir. Nek muni haram ya keliru. Nabi Musa ya di rumah wong apa? Kafir. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Ane kira usah dadi Islam garis keras. Hukum Islam di rumah wong kafir ku kafir. Dan Nabi Muhammad di rumah sebut. Abu Lahab. Ora ono ning tarikh Nabi Muhammad di rumah wong NU Muhammadiyah PKS. Sing rumah malah to Abu Lahab. Fir'aun rumah sinten? Musa. Nabi Musa ora tahu di rumah pondok, di rumah kiai. Sing rumah to tapi Allah niate ngenyek yaiku mau Fir'aun sing membasmi bayi Bani Israel justru ngrumat Musa. Jadi kamane pangeran kepen maklumat iki lho sing aku pangeran. Wong kok gobloke ngono kok. Musa kok di rumah. Iki jeneng wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma kok anu khoti kabeh ketok gobloke ketok salah. Wong kok ngrumat Musa. Pangeran cara Jawa melehno sinten Fir'aun. Tapi omongane kahanah iku ora ana sing salah. Ya omongane kahanah iku ora ana sing salah.